batuk lebih dari 3 minggu, terus ngerasa badan makin kurus, padahal nggak diet. Bisa jadi itu bukan cuma flu biasa, tapi tanda TBC. Penyakit ini disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis dan bisa nular lewat udara. Seremnya lagi, kadang gejalanya nggak kentara, cuma demam ringan, keringat dingin di malam hari, atau gampang capek, dan yang bikin lebih bahaya, Indonesia tuh termasuk negara dengan kasus TBC terbanyak di dunia. Tapi kabar baiknya, TBC bisa disembuhkan kalau kamu disiplin minum obat selama minimal 6 bulan. Nggak boleh putus, ya. Jadi, jangan remehin batuk panjang. Makin cepat tahu, makin cepat sembuh. Mau tahu lebih banyak soal penyakit menular dan cara jaga imun? Like dan subscribe sekarang.